demeure affreuse des coupables. Lieu maudit, funeste séjour, dont jamais avant mon amour, les sept n'ont été capables. Redoublez puissamment votre mortel effroi, et joignez à mes mots une si vive atteinte, que mon âme chassée, ou s'enfuyant de crainte, dérobe à mes vainqueurs le supplice d'un roi. Le triste bonheur où j'aspire. Je ne veux que hâter ma mort et n'accuse mon mauvais sort que de souffrir que je respire. Puisqu'il me faut mourir, que je meure à mon choix, le coup m'en sera doux s'il est sans infamie. Prendre l'ordre à mourir d'une main ennemie, c'est mourir pour un roi beaucoup plus d'une fois. Cruel auteur de ma misère, peste les cœurs, tyran des rois dont les impérieuses lois n'épargnent pas même ta mère. Amour! Contre Jason tourne ton trait fatal, qu'une implacable jalousie suive son nuptial flambeau, que sans cesse un objet nouveau s'empare de sa fantaisie, que Corinthe à sa vue accepte un autre roi, qu'il puisse voir sa race à ses yeux égorgés, et pour dernier malheur, qu'il ait le sort d'Égée et devienne à mon âge amoureux comme moi. Qui que tu sois, détourne ici tes pas! Et de grâce, m'apprends l'arrêt de mon trépas! L'heure, le lieu, le genre! Et si ton cœur sensible à la compassion peut se rendre accessible, donne-moi les moyens d'un généreux effort qui, des mains des bourreaux, affranchisse ma mort! Je viens l'en affranchir. Ne craignez plus, grand prince. Ne pensez qu'à revoir votre chère province.